Tho deih teng kong sim ding a, a masa in ah hih dan a ka lungdam koh biakpiakna uh ka neih theih nading un ah board ah ka zasak a, board ten nakpi takin aw tua ci vak kei, tua ci kei, hun om nawn kei, lungdam bawlna i tawh cih dan in ah bangmah hong ci se lo in ah hoih taka ka deih ni mah hong piak manin ah board te le pawlpi mi khempeuh tawh nakpi takin ka lungdamna hong pulak masa ing. A nihna tua bek tham lo in ah hih dan a a pian theih nading in ah ko innkuan bekin kihih thei lo in ah hih dan a a ngan khawng, a ngan sisan luanna mah ut ka, lunggulh ka hih man un ah ngan pen hiah Pa Khup Tha Sang, Khup Tha Za Thang te tawh, amau innkuan tawh nuam takin ngan ngo thei in ah Pasian in hih dan a i nek ding le i dawn ding a amau innkuan tawh hih dan a sang bawlpih thei ahih manin nakpi takin Pa Thangte innkuan tua zong nakpi takin ka lungdam hi cih tua hong pulak masa ing. Tua bek tham lo in ah hih dan a a pian theih nading in ah ko inn, ko Pa Thangte tawh bek hi lo in ah pawlpi bup mah tawh ma i pan kul a hih dan a zingsang ci leng ko zong i tuak om khin a ciang a ci in ah sa khawng zong lim et mahmah napi un lim et tektek le a kibuai tektek ding dan hi zaw in ah, tua ahih manin ah pen enkhol kei leng pen a nasempi zaw dan hi. In tuni sang zong pen kibuai mahmah in ah a tunglam a nuam mahmah napi in a nuailam pen na khal pian in ka zawh hun ding uh sang in ah a naival in ah ka nasep uh pen tamzaw hi man a tua pen pawlpi mite nong maisak nading uh tua hong thum masa ing le lungdam hong ko kawm pah hi ing ei. Tua bek tham lo in ah tuni a ei hih dan a nuam mahmah in ah Pasian min phatin i om hang in ah an huan ah a buai mahmah om ahih manin ah an huante tungah zong nakpi takin ka lungdamna, na khawng pen thungen siam lo ahih manin ah tuate khawng ngen masa kei le deng khawng ciang khawng kimangngilh thei ahih manin ah ci in ah tua ka lungdamnate kong pulak masa a. Tua bek tham lo in ah tuni in zong ei pawlpi bek hi lo in ah mun tuamtuam pan a ka naute khawng uh zong ka sam uh a, Salom lam zong siate khawng mah ka sam uh a, tuate zong hong paipai lai zong om kha thei ding a, zong hong pai khin hon khat zong mu ka hih manin ah hih dan a kong sapna uh, ko lungdamna pen hih dan a nong awpna uh pen nakpi takin ka lung uh dam hi cih pen hong pulak masa ing. Teng ciang zong hong nung pai lai ding ahih teh a nungah kong behlap kik ding a, tua ahih manin ah a mimal in dingsak leng tam pian ahih manin ah khat veivei ciang a i dinsak ciang i dinsak lo khawng a om ciang a pen vaisa zaw ahih manin ah tua hih dan a ko lungdam kohna hong uap khempeuh tungah nakpi takin ka lungdam hi cih pen a masa pen in ah tua teng pen hong ngen masa hi ing ei. In, tun Lai Siangtho kei deih deuh teng kong simsuk ding a, Late nambat 116, tang 10 le tang 7-na pen teng a Sia Thang in hong sim khin in ah a zom ah hong sim ning ei. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Late 118 tang 1-na hi. Amah biakna ngeina kipte ka sin ciangin lungsim thutang tawh nangmah kong phat ding hi. Late 19:7-na hi. Thuman na ngeina kipte hangin nangmah phat dingin zan kim laitakin ka tho ding hi. Late nambat 119:62 hi. Ka lungdamna pen Pasiante Pasian tungah ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Late 36 tang 2-na. Isaiah, ni khat ni ciangin mite in Topa aw, kei tungah nang na hehna damta a, kei nong hehna hangin ah nang tungah ka lungdamna kong ko ding hi. Bang hang hiam cih leh tuna pen Isaiah a lian 12 a neu 1-na hi. Jonah a lian 2 a neu 9-na, ahi hangin kei ka hih leh lungdamna aw tawh biakna kong pia ding a, na ciamsa thutang thudikin Topa kiang pan phatna kong pia ding hi, a ci hi. Jonah a lian 2 a neu 9, Mangmuhna a lian 11, a beisa hun le tu hun a om tawntung vanglian Topa Pasian aw, tu-in na vangliatna zahin uk ding hong pia na khin na hih manin nangma tungah lungnopna, ka lungnopna uh kong ko uh hi. Amen. Eite Pasian in phatna, minthanna, pilna, lungdamna, lungdam kohna le pahtawina, vangliatna le thahatna a tawntungin na ngah hi ta hen. Amen. Mangmuhna lian 7 a neu 12. Tua teng pen ka lungsim sungah hi inah tua teng sermon dan in kong ngen kei ding a, tua hi manin ah a masa in hih dan a ka lungdam kohna a bulpi uh pen bang hiam cih leh ken tawmkhat kong lem masa, tua khit ciangin ah innkuanpihnu kong sam masa ding a. Hih pen ka lungdam koh ding pen NAYC ka pai ma vua pen motor accident na tungtawn a kei tungah Pasian in lungdam koh ding khat hong suak hi napi in keimah tungah kizawhna om lo in ah thu ka ngen ka ngen a, ahi zongin tua khangno khoppi bang pai ding bang pen ka lungsim ah om vet lo. Ahi zongah pen kei nuntakna sungah ka neu tung pana ka ut mahmah pen innkuan a Pasian min phat ding, Pasian pahtawi ding, gospel khong pai ding cih pen ka neu tung pana ka lunggulh penpen a, hih kei a pa pen in ut kei leng pen hih sum le pai zong kipia khin ahi teh ci-in ah nungtawn lo in ka paina tungtawn in Pasian in hih khangno khoppi sungah zong pen Pasian nakpi takin hong lawng a, ama sungah nopsakna ahi zongin ah ama kha ompihna kei bek hi lo maw. Iah, ka tate uh na leng zong Pasian tua tungtawn a ka thungetna pen, Topa aw, hih pen thu nong thukim pia leh ka innkuanpihnu tungah zong a lungsim sungah na hong sem in ci-in ah tua ka ngetna pen Pasian in hong dawng in, innkuanpihnu tungtawn a zong hong gingkhia ahih manin tua pen ko nupa kithukim mahmahna tawh ka hih pen lungdam a ko hing cih pen leitung pilna tawh hi lo, leitung siamna, leitung neih le lam, inn le lo cih khawng le mawtaw hoih cih khawng, inn hoih neih man cih khawng le USA tun zawh kum 15 cih bang, kum 12 cih dan lamte hi lo. Pasian in ko innkuan sungah ama kha ompihna, nopsakna hong piak pen lungdam ngiat ka hih man tua pen tuni a ka lungdam kohna uh a thulu hi. Tua ahih manin ah tua pen pawlkhatte in lungdam kohna pen i pai ciangin bang hiam a lungdam kohna a bulpi pen kidong nuam hamtang ahih manin ah tua pen nong theisak masa dingin ah tua hong thum masa ing ei. Tu-in ah innkuanpihnu ka sam masa ding a, amau hong ngen masa leh a nungah amau ngen loh teng en a chawkai thei maw cih dan hi-in ah amah ka sam masa ding a, amah hong din kawmin amau Lai Siangtho zong simna hong nei masa leh maw, naupang teng tawh. Lai Siangtho lot ngahna hong nei. Late nambat 119, a thulu Pasian thu ngaihsut ngeungauna. 81. Na hong hotkhiat ding ka ngakngakna in ka tha bei ta a, nangmah thu muangin ka lamen hi. 82. Na thuciamnate ka et-etna in ka mitte thazaw ta hi. Cik ciangin hong hehnem ding na hiam kong ci hi. 83. Bang hang hiam cih leh kei pen meikhu lakah a kikoih daksuk nung tawh ka kibang a, ahi zongin nangma ngeina kipte ka mangngilh tuan kei hi. 84. Na nasempa in bang khanvei ngak lai ding ka hi hiam? Kei hong bawlsiate cik ciangin thu khen ding na hi hiam? 85. Nangma thu a zui lo mi kiphasakte in keimah hong siahna in gum a to uh hi. 86. Nangma thupiakte khempeuh man taktak hi. Amaute in thuman lopi in kei hong bawlsia uh hi. Kei hong huh in. 87. Amaute in kei hong that zo dektak uh hi. Ahi hangin na thuhilhnate ka mangngilh tuan kei hi. 88. Na kam pana na teci pannate ka zuih theihna dingin na itna kip tawh kei hong hingsak in. 89. Topa aw, vantungah nangma thu kip tawntung hi. 90. Nangma thumanna khang tawntungin kip hi. Nangmah in leitung na kipsak a hong tawntung hi. 91. Nangmah sehna tawh tu dongin amaute kipuh hi. Bang hang hiam cih leh na khempeuh nangmah nasem ahi hi. 92. Nangmah thu nuam a sa lo hi leng ka kipthuakna ah ka kisia khin zo ta ding hi. 93. Nangmah thuhilhte ka mangngilh ngei kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tuate tawh nong nungtasak hi. 94. Kei pen nangmah a ka hi hi. Kei hong hon in, bang hang hiam cih leh nangmah thuhilhte zuih ding ka hanciam hi. 95. Migilote in keimah hong that dingin hong buk uh hi. Ahi hangin na teci pannate ken ka lungngai ngai ding hi. 96. A kicing a a kingaihsutnate khempeuh in mong a neihna ka mu khin a, ahi hangin na thupiakna in mong nei loin zai mahmah hi. 97. Na thu deih mahmah ing, sun tawntungin ka lungngai ngai ahi hi. 98. Na thupiakna in ka langte khempeuh sangin a pilzaw in hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh hong khawm den hi. 99. Ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsunsun hi. 100 khang ngamte sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. 101. Na thu ka zuih theihna dingin gamtat sia khempeuh ka pelh hi. 102. Nangmah in hong hilh khin ahih manin na biakna ngeina kipte panin kei ka pial kei hi. 103. Nangmah thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw hi. 104. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. 105. Nangmah thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. 106. A thuman ahi nangmah biakna ngeina kipte a zui dingin ka kiciam khin a, ka kipsak khin hi. 107. Nakpi takin gimna thuak hi. Nangmah, Topa aw, nong ciamsa bangin kei hong nungtasak in. 108. Topa aw, phatin kong biaknate hong sang inla, nangmah biakna ngeina kipte kei hong hilh in. 109. Nisimin ka nuntakna a lauhuai sungah om ngitnget a, ahi hangin nangmah thu ka mangngilh tuan kei hi. 110. Migilote in kei thang hong sia uh a, ahi hangin na thuhilhnate panin kei ka pial kei hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 Kei zong hong diang gawp ning ei. Halleluiah. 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 Tawl ziau hang ei. Lungdam mahmah ing ei, tuni-in Pasian in ah hun hoih hun pha hong pia in ah, tu kha Thanksgiving kha, lungdam kha in ah, Pasian in ah a lungdam thei ding in ah, ko innkuan tungah lungdamna awgingte hong gingsak in ah, mi kim i cin hi. USA ah Thanksgiving kha, November kha pen mi khempeuh in lungdam pawi kha, lungdam kha tawh hih banga a sisiante hong kituaksak i biak Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen lungdam mahmah ung ei, den a Kau Thang gen teng hi pah in maw. In ah Lai Siangtho mun khat hong sim photphot ning ei. Den a Sia Thang sim pen mah hong sim masa penpen ning in. Lungdam koh biakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Halleluiah. Lungdam koh biakpiakna ka lungsim ah hong suak in ah, hih pen a dang zong lungdam koh biakpiakna Lai Siangtho sungah tampi tak om napi in ah, ka deih diak deuh uh in ah, Topa tungah thu kong ngen ding uh hi ci-in ah, hih thungetna zong pen Pasian biakpiakna i luina mah khat a tuat ka hih ciang a, thungetna cih pen i hih zawh tantan a maw taw, thu kingen in ah, ama min kiphat ahih manin ah, hih thungetna cih zong pen Pasian min phatna i zat ahih manin ah, tua ka deih diak deuhna a hih di Lai Siangtho hong tel ka hi a. In ah tua khit ciangin ah a dang sim lai ning. Job a lian 42 a neu 5-na. Nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. In ah tua khit ciangin ah Johan a lian 3, hih pen bel a neu 1 pan sim nuam ing e, 5-na bek ka deih, ka at khet hi na, ahi zongin ah 5-na zong 1-na pan 5-na ciang sim nuam ing. Johan a lian 3 a neu 1 pan 5. Nikodemas a kici Jew mi ulian khat om a, amah pen Farisai a kici mite pawl ahi hi. Khatvei zan khuamial laitakin Jesu kiangah va pai a, Sia aw, mi khat peuhpeuh Pasian in ompih lo hileh hih na lamdangte kuamah in bawl thei lo ding ahih manin nang pen Pasian hong sawl siapa na hihna ka hong thei uh hi, a ci hi. Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Nikodemas in, mi khat a teek khit ciangin bangci suahkik thei ding ahi hiam? A nu sungah lut kikin suakkik thei ding ahi hiam? Ci-in a dot ciangin Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 2 a neu 38-na. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Na khat om lai. Johan thumna, a tang lina maw? A neu 1 bek om ai, a lian 1 bek om ai cia. Tate bangin ka hong neih mite a mantakin a gamtatna uh ka zakna hangin ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw bangmah om lo hi. I Lai Siangtho simnate Topa in thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simnate zong puah ding zong, hun zong maw, hun zong om kei na, lungdam kohna lamah i pai ding a. Tuni in ah Topa in kum 38 sung vilvel pen leitung lamah nungta in ah, Pasian min phatna khawng zong nuam zong sa thei mah, zong phat thei mah, zong lam thei mah, thu zong ngen thei mah. Ahi zongin ah tuate sungah Pasian ompihna taktak pen hih banga, bangcia ka feel theihna taktak Pasian hih tengah hong om hi cih banga, Pasian in ka thawhna, ka nasepna, ka lokuanna, vaksuk vaktohna hong kem hi cia, ama ompihna taktak ka ngah pen gen thei lo e, gen thei lo in ah. Ahi zongin ah Topa in 2021 December kha in ah hih tengah Singsong service kinei in ah, tua nitak ah pen sermon pen Sia Joseph pai ve. Tua in ah i Christian living dan hong gen in ah, bangcia, Pasian tate pen i gamtatna khempeuh ah limpha suah sawm ding hi hang. Facebook khawngah i hehna khawng pusuaksuak lo ding cih dan khawng hong gen ziahziah, tua hong gen ziahziah laitaka pen kei ka lungsim ah, aw, hi zen mah si cin, ka lungsim ah ka hih teng khawng sa henhan in, din theih a lam theih gawp la hi loin sa henhan in, tua dana hong om in, tua le tua nitaka pen kikhop nuam sa lua ken, Singsong service nuam sa lua, tua cianga inn ciah in ah, tua pana tua nitak December kha 15 ni a kipat, tua ni a kipat a pen thu ngen toto, thu ngen toto in ah, Pasian in hong ompih in ah, Lai Siangtho sim nopsakna, kha sungah nopsakna hong guan in ah, bangcia hih upna khawng nidanga ka tel theih loh, Ci ni, Pasian thu mawhna mate, mi khempeuh mawh hi ci-in ah, Rom laikhak sungah Paul in mate, mi khempeuh mawh hi ci-a a gente, a gente khong theih theih mahmah lo. Ahi zongin ah Pasian Kha in hong ompih in ah, thu khong ngen in ah inn tungah kei guak ka khuangtau tawh revival a ka om ciangin ah, zan ihmut zong ihmu lo liang a, tua banga thu khong ka ngetnget ciangin ah, Pasian in ama a kammalte a tel thei dingin ah ka nuntakna a sang thei ding bek hi lo in ah, ka lungsim in nun hih ka nuntakna zui ning ei cih zah dong a, Pasian ompihna kha pen vantung nopna kei sungah hong tung hi. Halleluiah. Halleluiah. Vantung nopna kei, vantung nopna kei sung hong tung hi. Vantung hauhna kei sung hong tung hi. Vantung daihna kei sung hong tung hi. Vantung damna kei sung hong tung hi. Halleluiah. Hih la pen hong suaksuak e, hong suaksuak in ah nidang in ah vantung nopna a cih, no na khansa ngei uh tam thei lo. Hih vantung nopna cih pen, thu khong ngen leng leitung na khempeuh pen nin them banga mu thei a, Pasian tawh kiho a nuam ka sak. Tua pen khansa zel e. Khansa zel in ah tua pen nuamsa mahmah in. Topa aw, leitungah kum 38 sung nangmah thei loin ka om a, ahi zong tun nangmah nong theihsak, nong telsak khit ciangin ah, thangvan khuapi tual nuam dongah kei hong khah nawn ken ci-in ah thu ka ngen hi. Halleluiah. In ah nuamsa thei zel maw? In ah Pasian ompihna, Pasian itna pen, aw, Pasian in mihingte i hoih loh laitakin zong, i siat laitakin zong, amah don lo a sum le pai i zon ziahziah laitakin zong, Pasian itna pen mikim tungah, na siat laitak ahi zong, na hoih laitak ahi zong, hun khempeuh ah Pasian in pen a mite hong cing den in ah hong kem den hi cih pen tel mahmah ing. Halleluiah. Tua ahih manin ah i biak Pasian pen phattak mahmah hi ci-in ah kei tungah hong kilang in ah, tua khit ciangin ah, lungdamna ding ci leng bel min bang ci-a mawtaw tuahsiat teng tawh maw, April kha a kau thang hong nutsiat teng tawh ko innkuan bang, bang ci-a ko innkuan bang, ko a khuapa i thu khong ka nget uh ciang zong a neu a lian maw, a neu a lian khong a i bang ci-a, mittui luang liang ma thu khong ngen zel in ah, bang ci-a mi i lungdam koh bang a le a cihcih khong zong min ci thei ding e. Ahi zongin ah thu khong ka nget ciangin ah Pasian in pen lungdamna hih NYC khawmpi a, khawmpi pai ma July kha ma a kau thang tuahsiat ma hi lai ve. Lungdam thu ko dih cin ka lungsim ah hong suaksuak in, a hiang bang ci-a i tua den ah ka gen teng tawh innkuan bangkua khong lungdam luat nading, kau thang ka et ciang maw, amah zong a lungdam, kei zah in lungdam lo liang lo dih cih khong ka ngaihsut ciang pulak khe ngam lo e. Tua ciangah NYC khawmpi pai in ah, tua tengah zong, vai tampi tak, khatvei a deih tungin a gen dan taka, ko khangnote tungah zong zetna tam mahmah in na kam ngilngil uh a cih dan a. Ko zong lawp lo dih, kithawi lo dih cih khong a, kithawi kei in ah, kithawi kei in ah, puan sawpsai khong, puan khong sawpsak kei in ah pi ung in. A bang hiam, naupangte pheituam teng mangngilh zak mang e. A puan teng, a na teng pua mang ka in a hiang a pheituam uh khat zong om lo. A hiang thu ngen in a hotel a thu ngen. Kei bang, tua ANYC khawmpi pai ma a pen, off day lai in ah antan thu nget nei ngiat. Hia Nu Dim, Sia Nu, Nu Dim pen ho ho a man zong ning liang in te, ni khat hal ta ho ho in ah. Kei paupau, kei paupau in ah, ken hih NYC khawmpi a Nu Dim, i khangnote maw, a kikhelna ding uh thu ngen neu ken ci ci in ah. Tua dan a kigengen in ah. Tua teng tawh pai in ah, a lawp lua e, a lawp lua hi in. Tua pen ma teng ka pai uh ciang a, a reserve dih cih khat a, pheituam khat ka puak bek pen, tua bek pen ka ciah dong vua tengteng. A reserve maimai dih cih khat a ka puak khat tek tua pen bel ni thum ni li sung zangzang mai a puan bel laihlai sam maw. A hiang ko pen tua dan a kitawng vet lo e. Ka lungsim ah i bang a kei tua dan a tua nik le puan khong, kigin bel kiging ding a hiang a, a dih ka koih lo lo ka ciah kei. Mi bang khat kawmkal lakah ei i phiat doidoi ni ci zel in ah, kei hotel ah kilehle in zong i mu man mel lo e. I mu man mel lo in thu ngenngen in tua le Pasian in hong ompih in ah, hih NYC khawmpi tun ciang lungdam thu ko dih cih khawng ka lungsim ah om e. Tua ciangah ka mang zong gen lai e maw. Hia Sia Michael ka mang gen e, Sia Michael bekbek mah gen. Inah tua ka ciahsuk ni vua, NYC khawmpi pana ka ciahsuk ni vua pen ka mangah pen, ka inn uh hotel dan hi in tang pempam, tang pempam in tua le hih siate khawng zong i om inah tua pen Sia Michael bek ken tel e, siate zong om cih thei in a iang Sia Michael le kei tua inn bang khat sungah a tang pempam sungah i inn neu khat zong om in tua inn buk a neu dan khat om in tua sungah ko kileh ziahziah e, tua pen ko inn dan hi in tua cia kei ken, oi, hih Sia Michael cih pen vantung mi mate, vantung mi a lian pen Michael, Michael limlim tawh i omkhop nak le pen vantung mi nong ompih hi ci. Ka lungsim khat nuam luai cianga Sia Michael inn zong tung nai lo a Sia Michael ho e maw. Sia Michael, ka mang tua dan hi ve aw, cih dana ci-in. Kei pen bangcia i thu ngen zel in ki-ap zel ka cia hih Sia Michael ka muh pen hoih dih hi ci-in. Ka lungdam luai in a iang pulak khia dih ka cih pen gen khia lian ngam lo, Kau Thang gen khia ngam lo in. Tua cia om om in, tua cianga, tua cia om om in, tua ciang October kha ni 4 ni zana ka manga pen, October kha ni 4 ni, ni 5 ni pen Thangno birthday ni hi in, ni 5 ni ko pai ci leng. Tua ni 4 ni zana ka manga pen, lo kihal in a tua ka cih taka kang e. Ka cih taka kang in ei pawlpi mi ko a paito teng bel ka tel pen ka Nu Dim Go Dim tawh, hiah Zion Khup Tuang tawh, Sia Suan tawh, kei tawh. Ko teng bek tel e. Inah tua cianga ken ka naupua e, ka naupua in i munpi dan maw, siantung dan maw tel lo. Ka van gik cih taka gik in ken tua a lo lai pen e, hih cia lampi kisial vet lo. Kisial vet lo in tangto zeza a, a lo pen toh cih taka tua a hiang la kang mahmah e. Toh cih taka to in tua ciang a khang en leng bel suaktat na dih hi vet lo ken cih taka ken. Topa aw, ong suaktasak in aw, Topa kei ong kiasak vet ken aw. A khung dong nong tun na le lungdam thu ong ko dih cih cih in thum vei tak cih tua ka cih khit lian le kei khang lo. Ka cih khit lian le khang lo in. Topa, hih a khang ang khiasak, ong kiasak lecin kei suakta het lo dih ka hi uh. Kuamah suakta vet lo dih Topa aw, hih lo a khung dong tungsak in aw cih cih. Thum vei tak lungdam thu ong ko dih ci. Ken pen lungdam thu ko ding. Tua nong tua cihsak leh mate. Tua i tua cih leh tua cih leh lungdam thu ko dih cih pen. Bang cia, i kei khan yu chet dan hi lo maw, kei lak dan hi lo. Inah i a iang ka manga pen Topa hih a khung dong nong tunsak a leh lungdam thu ong ko dih ci-in. Ka kammal a thum vei ka lawh khit ciang ka khan lawh cianga pen aw hih lungdam thu ko ding pen Pasian in ong deih taktak hi ding hi ci-inah Kau Thang kiangah ka pulak a leh kei bek hi vet lo, aman zong ken kong gen khak lo hang, kei zong lungdam thu ko dih a ut lua hi veng ci. Halleluiah. Halleluiah. Inah Pasian inah na na sem inah ama lungtang sungah zong na na sem inah tua hi inah Pasian tungah ka lungdam kohna uh pen bang hiam cih leh ko innkuan a dia bel, miten ong phone khawng zong ong set zong om e. Inah na lungdam kohna diu bang ei ta, nung a ko khin hi lo maw khawng zong ong cih zong om e. A iang Pasian inah pen hih pen kulsa inah kei thusuak ci ni ka cih ciang, mi ong thusuak hi lo inah ken thusuak ka puan kheh cianga i Kau Thang in pen kei zong lungdam thu koh dia ut lua hi veng ong ci inah. Tua ong cih cianga Pasian deihna hinteh ci inah, tuni kong ngetkhak uh pen pawlpi in hih banga nuamtakinah hun pha nong piak uh ka lung uh dam mahmah hi ci inah, note tungah lungdam thu ong ko hing. Tua khit cianginah hih dan pen gen ding a kilawm zong om ding, gen a kilawm lo zong om ding ahi zonginah Pasian in pen ama tungah i ta banga a neih mite ama kiangah a ciahkikna tua kana a lungdamna a lianzaw om lo inah ei zong i tate mate, i tate ngai mahmah i ve. I tate ngai mahmah inah tua sanga Pasian in ei ong itna lianzaw lai. Vantokhum nusia a mi banga ong pai, leitungah amah ei gum dinga, mawh nei mite gum dinga ong paisukin Topa nang na pumpi na tawm ong pia a ken hih nengneng leltak nang a ding ong pia lo ding maw cin kei ong ki-ap zel inah tua banga om zel kai ve. Tua hinah i lungdamna bel gengen ni ci leng tampi tak pha ding. I gen ding tampi tak om inah, lungdamna kigawm tampi tak om inah, ahi zonginah Pasian in ama sungah kei ka nuntakna kikhel thei dinga ka nuntakna ong bawl inah, bangcia sum leitung sum le pai, amah theih lo a ka vakvaih hun pen kum 38 sung bang om ka cih ciangin ah, Topan tua sungah zong hong it veve a, bangbang hi ta le Pasian in hong itna pen zani tuni kikhel ngei lo mate. Hebrew a lian 13 a neu 7na, zani tuni kikhel ngei lo. Pasian hong itna pen hong it tawntung, hong it taktak hi cih pen ka tel ciangin ah, lungdam ko lo thei loin om hi ung. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Pasian in ah i nuntaknate nisim in ah, hong kem in ah, kei bang hi leh, bangcia Lai Siangtho sang khong ka kah pong hang, thu gen thei cih thadah Lai Siangtho sim ngei mahmah lo e. Mawhna, mawhlohna cih zong thei tuan lo. Paulu in bang ci hiam cih leh, Gentile mite sangin ko Jew mite, bang ci hiam cih leh, hampha zaw tuan lo hi ung. I vek a Jew mi ahi zongin ah, Gentile mi ahi zongin ah, mawhna khut nuai ah i om hi a ci-in ah, a gen pen ken ka tel ciangin ah, Rom laikhak sung pen sim, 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 sim in, ngai la ngai, sim la sim, tua ciangah mawh nei ka hihna kitel lua in ah, Topa, ka mawhna hih zah taka tam a nang kei khelkhel nangmah a thei dinga nong bawl ci-in ah ka lungdam lua in ah, nasepna khawngah ka khitui luang zel, luang, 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 luang in ah, tua 2022 kum sung a kipat hi ta leh, tua ciang hi ta leh, tun bel hua i na ciat zong a kingaih theih lohna ka sep zawh bang kha nih bang pha ta in ah, ka nasepna khawng a kiveivei in ah, Lai Siangtho ngai, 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 ngai in, tua ka ngaihngaih thu pen hih Paulu in a gen thu Rom laikhak sung ka sim ciangin a tha ngah mahmah in ah, kei mimawh hing, mimawh kim lai Pasian in, luahsuk mawhna tawh mate, Eden huan pana a mawhsa a suak pen aman hong tankhia in ah, amah tawh a kizom kik thei dinga, amah mah vanto khum nusia in ah hong painate ka tel ciangin ah lungdam lua in ah, kei aituam bang liangin ah tuat in ah, Pasian tungah ka lungdam mahmah na uh ci-in ah, tuni takin hih bang vai bialbual teng hong hawm ka hi vua in ah, note in hong thukimpih in ah, meltheih u le nau ahi zongin ah, khua le tui pawlpi mite ahi zongin ah nong pai, nong uap kim uh ka lung uh dam mahmah hi ci-in ah, note tungah lungdam hong ko sawnsawn hi ing. Tua ahih manin ah, kei bel ka nuntakna, hong thei zong tampi tak om ding maw? Hong thei zong tampi tak om ding in ah, bangcia ei hih luatna i kigen zong, a hoih lohna ciang zong om thei ahih manin ah, bangcia i lawpnate zong tuzah i gen ding a. Ahi zongin ah, khualam khawngah sum zong pai zong a ka om laitakin ah Topan, aw, tuma kum 20 lai pek a i nuntaknate tu zawh, tuma kum 25 lai le tu laitaka i nuntakna pen ka et ciangin ah, aw, Topa, nangma min phat loin, ka om theih mahmah uh zong lamdang zaw ung, hih banga ka nuntakna uh nangmah mawtaw i neih ma na tawm le tua i neih khit mataw, i gamtat i kampau dan na tawm kikhai ei ve. USA i tun ciangin Pasian pen bangcia i tuntung tawh zong kikhai mahmah lai tun. I tuntung khawng a na khempeuh mi a ku in, kilungnem lai e maw? I lungsim hoih lai e tua lai in. In ah, tua ciangin ah tungtung in ah nei semsem ci ni, a nei semsem zong om ding. In ah i innkuan bangkua paizia kibang lo. Ahi zongin ah, om to in tual bial semsem in i duhduh ne, i deihdeih lei mataw. Deihdeih lei lua kisa, kei bang hih ka nik tu zingsang nai 1 a langval zong i ngei. Ka inn sung vua puan tam lua i cia maw? In ah hih ka sik ding uh pen zong in ah, ka cih nopna, i deihdeih kinei zo, i duhduh kine zo hi napi in pen Pasian pen a hoihna a theih mel lo dan khat a om bilbul e. In ah Pasian pen i phat zah dinga kiphat thei lo e. In ah ken tua pen, kei aituam bang khat a thu khawng ngen leng, a tua teng mah Pasian in hong veisan, Pasian i phawk zawh lohna teng, Pasian sungah zaza i kipiak zawh lohna teng le, UPC gam a ding mate ka veina zahza ngen zel in ah, tua teng mah, bangcia kei hanciam thu tawh ka hih zawh hi lohna, Pasian in a tua dinmun dia kei hong koih mana ken i thu khawng ngen leng nuamsa in ah, thu khawng ngen in, mi a dih thu ngen in ah, a kisai lopi tak khat a thu khawng ngen ngen in, inn nuai zong tuak thei vet lo khat a, a kha ne nasem dana a kei guak tuat cia om om in khat veivei ciang maipha zong i muh loh ni zong om em. Nong kiho nop melmel loh ni khawng zong. Hong hua lian bel kei lo napi in maw. Ina ei vul ningniang a, pat liang a om in hong kithusim lo lai. Ina, tua dan a om thei ina, ken pen Pasian pen i phawk theih loh koi ci dan hiam? America i tun pen lungdam kohkoh ding, hih zah a gam nuam a tungin, hih zah a nikten puansilh hoih nono i kha a ding lo buang i kitangsap om nawn vet lo hi. Halleluiah. Inn le lo neih le lamte thupi sa lua kisa, inn nih inn thum bang neih beh in mawtaw zero mile khong tuang ziahziah in, i ut i nuam a om ziahziah in, i kizepnate bang hoih thei lua, i melte khong smart thei lua a yang, i piakkhiatna khong pek nga nga khong. Pek nga nga cih khong bel i nikten in zong za nih nih manin en pek nga nga khong i khiat pen bel ken hihsa thei vet lo e maw. In, ka ci ciang kei hat a cihna, ka cihna hi lo in Pasian hong itna pen ngaihsun leng lungdam koh loh theih loh hi. Halleluiah. Nisim i nuntakna Pasian hong itnate pen ngaihsunsun, ngaihsunsun in hi leng i lungdam koh ding vive. Lungdam kohna le itna lo buang i leibat om lo hi. Tua ahih manin ah, ka lungdamna zahzah ci ni, i lungdamna zahzah hi in ah, en pen, tu ma khawngah i gamtatna en leng, kei bang, kei kingaihsun leng pen min aw, tua khawng gengen khawng zong ci thei. A yang ken Pasian hong itna ka ngaihsut ciang ka lungdam lua in ah, tu ma kum 25 lai khawng a, ma gam to a khuaivum to khawng bang, ma ci kha khaw sak mah hi mate. Khuaivum to khawng, ma Tonzang myone lam, mualpi khawng Anlun i awte lam to zau to khawng, Bawngmual khua to khawng a, tua Gungal to khawng a, ui ka kaih kaih lai khawng ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in hih zah a hong lamsang in ah, pasal hoih penpen hong pia lai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah pasal hoih penpen hong pia lai in cin, ka lungdamna ding gen leng bel tam cih taka tam hi. Sia Michael te hong hawh in ah ko ka pau deuh kituhtuh e. Nu Dim tawh Sia Michael tawh ko teng Pasian hoihna gengen in. Ka cih ciang nidang a tua zah a Pasian hoihna mu thei vet lo. Ahi zong a Topan tun kha baptaina hong piak khit ciangin pen, tui bang a, tui tawh ka suahkikna pek ka neu lai pek ka kituiphum pen Sia Gin hiah U Zam No pan hong tuiphum in ah, ken tua zong i thei nawn lo e. Neu lai lua i nuten deihsak lua ciang a tuikhuk hong tuiphum ziau in ah, tua zong tel lo, a ni zong tel lo, ka nu nong gen man a ka theih hi in ah. Ahi zongin ah kha baptaina pen tua 2021 pan tu dong a Pasian ompihnate ka ngah ciangin Pasian hoihnate pen ka phawk ciang ken, Pasian hoihna ka gen ding tam lua. I makai teng hohna tungtawn bek pan zong ahi zong Sangbawi in a gen dan taka mate, hiah, numei khat in ah coffee Starbucks khat hong pia in ka lungdam lua a cih pen aman Pasian itna thei ciah a lungdam e. Kei zong pen tua dan a nasepna khawng a maw mi khat bangin bang cia nang everyday happy na hiam hong ci e. Ken gen e, ken Pasian nei kai cia kei everyday happy ken cin, cin ka cihnopna Pasian hoihna pen ka ngaihsutsut ciang ken min hong hohna tungtawn khat pan bek zong Pasian hoihna mu thei ta ing. Halleluiah. I vaksukna, i vaktohnate ah Pasian hoihna mu thei in ah, tua dan a ka ngaihsut ciangin pen Pasian hoihna, Pasian in kei ei leltak mah tawh nidang pekpek a 2003 kum khawng, 2001 kum khawng a, ui kai khawng a i vahvah lai sente hong hisak nawn lo in, tun pen, sum le pai omna gam nuam Pasian tawh i omkhop ding bekbek a thupi, tua cih lo i lunggulh ding, vantung lo bang i lunggulh ding om nawn lo hi. Halleluiah. Tua zah sen dong a Pasian in hong lamsang in ah, ei pen, bang cia kisen sangsak ci di hiam, i bang cia a sen, bang cia kampau dan khawng mah tawh tawmkhat mawtaw hoih pian khawng tuang leng i lungsim khawng hoih lo gawp in. Tua ciang a, mi neu et bai e maw? Ka cih ciang mi khempeuh hi lo, kei a kipat e, mihing lungsim kitua ci e maw? Neih le lam khawng tawmkhat neih pian in sum zat pai zat khawng nuam pian le pen mi, i bang cia mi i neu muh ding khawng baih mahmah in i kam khawng i pau ek ek e maw? Tua dan di hi lo in ah Pasian in pen hong itna thu a bul panin ngaihsun to in hi leng pen nisim a lamlam a diandian a, Pasian min phatphat lo ding buang eite leibat dang om lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka lungdam mahmah hi tuni in ah, Kau Thang mahmah zong, Pasian in a lungdam koh ding ci leng bel ka innkuan bangkua sung uh Pasian in tuni tan ciang ka kiten zo kum 16na sungah lut in ah, tua sungah kum 16na sungah kamsia khat zong bang ci hehna mete kei i a ne chet, ka pum tungah a ne chet hitaleh, ka kam pan hitaleh, hong etna pen tuni dong ken khatvei zong hong ko lam thei nai lo e. In ken a koko zaw zong hi thei maw. Ina amah hoih mahmah napi in maw. Ina amah ben ken pasal tuak lua ci ni. Pasal tuak lua in a lungsim la hoih, a mel la hoih, na khempeuh siam ci ni. Lungdam koh siam hi leng pen na, ka lungdam koh ding nak tam lua ina, ka tate mahmah khawng zong vai khawng ka ciang ina, ken banga ken FaceTime khawng pan ho ina, a homework khawng uh ana bawl a, banga Lai Siangtho khawng ana sim uh ciang ka lungdam lua in, ka lungdam ciktaka dam in tua ciang, khat veivei ciang, Sia Khup Khia ka gen dana, ka taten khat veivei ciang ka thu hong man loh ciang na tawmin Pasian tungah, aw Topa, hihte vangam tung lo dia cih dan khawnga bulh pahpah in ka cih ciang thumang lo, ahih kei leh hih Pasian thumang lo, nu le pa thumang lo a kipat i kha sungah mete nuam a sa thei lo mite ka et ciangin ah ka tate a kipat in ah ken vei mahmah in ah tuate tung pan na tawmin pen Pasian hoihnate mu toto ci ni. Tua dan hi in ah Pasian in pen kei hong itna pen ngaihsunsun in hi leng lungdam koh loh theih loh dinmun ah hong tungsak in ah, ka nuntakna pen khat hong gen lai ning ei. A lauhuai dinmun bang ci a si ding zah sen cianga ka pian tunga kipat ka om ka theih pen 2002 kum hiam khat in ah, ko ak zong mah hi in ah, Mauvom lamah ak zong in ah ken Mauvom lamah, Champhai lamah second hand khawng la in ah tua second hand te le ak luital khawng ak la khawng khek toto e. Khek toto in. Tua cianga ka khop tak ka muh ciang ciah cih dan a hi zel in ken pen sum zongzong maw ka neu lai a. Sum zongzong in tua cianga i Zampite khat i U Khen Vung Za Khen tanu khat Lun a cih tawh. Tua pen ken a nu kiangah i hong zuisak inla, kei bek la lau kaih cianga hong zuisak inla ci-in ah, i hong zuih man ding zong ken pia in, a nute pia in 800, tua lai-ah 800 tam mahmah e. Tua pen 800 pia in tua ciangah amah tawh pai in ah, Mauvom pana pen zing tunga ding in ah, ak ka khop taka pua. Tua cianga i Tuimang pen, Mauvom le Tuimang pen amau i tangpi lampi khat om in, a yang tua tangpi lampi sang tua lo zau tawn lecin a nai zaw ceh cianga tua lo zau lampi hong kihilh in tua theih ngap kaih cianga tua tawh pai. Tua cianga tua i lo zau, lo zau a cih khatna, a cihna tuak suksuk in. Tua cia mi lo zau khat a kah tawn a phiat lan dan hin. Tua cia Tuimang ka tun cia tua ni pen sani ni ei cianga, Tuimang ka tun cianga pen, nitak lam nai 3 sat ta e maw. Nitak lam nai 3 sat ta in tua cia hih tam leng la zing ciang Sunday hi lai. Ak an piak dan i senpi vet lo di cin. Tui la cim khan lai. Cim khan in bangbang hi leh ciah suak nung ci, ciah suak in ah. Tua cianga, Tuimang lui to, tai suksuk, tai suksuk in ah. Tua ciang tua Tuimang lui dung to ka tun uh cianga i ut bangbang a zong kipai thei lo e maw. Ut bangbang a kipai thei lo in ah. Tui cim khan ahih cianga kihat thei lo e. Ong nawk ziahziah veve cianga. Tua cianga khuang zing ma luhkhial ka tun uh ciang Tuimang le ko khua kikawmna luhkhial ka tun uh ciang khuang zing. Tua cianga pai to in tua zangpi ka ci uh, tua zang pana i mual kah toh na di maw lampi. Tua teng pen tua lai-ah pen bang hun hiam cih leh buh kila in, buh kila nai lo in, bialzung kivat in buh pak zihziah e, zangbuh a pak zihziah laitak hin tua cianga, tua zangbuh pak zihziah in ah, tua leh, a tua men na cim ahih cianga, tua guah zuzu in en la tua lam kitawn ngei lo, men na cim in, lampi kizong thei nawn ngiat vet lo, men teng na cim in lampi bing cip e. Tua cia kimu thei ngiat nawn vet lo, zing cip ahih cianga, tua cia ka galvawh pai phei in, ka galvawh ka pai phei in tui kan phei in ah ma ka pai phei vua leh Zampi a i Pa Gin Pau Za Ginte buk ahi cin. Tua tengah om, tua tengah khuazing pia tucip an huan dih lah hi thei in lo, bangmah lah kipua lo. Tua cia giak cip in ka ak teng tawh, tua Lun tawh, amah lah naupang lai. Tua cia hi cia om in ah, tua ciang, tua lui, tua nitak nai 8 khawng sat in, khuang mial bikbek, khuazing cip bikbek in tua ciang, tua cianga, van zong bangmah kimu thei lo, zing cip ahih cianga, hi cia tu in ka puan tawh zong kikhen vet lo e, ka van puakna tawh zong kikhen vet lo in hih cia tu in a huanu pen ka angah tawi in amah la neu lai cia. Tua cia ka om leh zan bang hun ciang ei ding a nai la ki-en thei lo ei cia, tua cia zing cipia om kai ciang bua. Tua cianga suangtang hong kitheh ziahziah in a kap tawh bang tawh a mau tawh bang tawh hong om ziahziah in tua a buk pen hong kihot ziahziah lai e. Tua lau cih taka lau, koi ci hong, koi ci om dia le ci cin. Tua ciang hua ka naupangnu la a lau ding lau kai cianga hih cia pom bitbet in thu ngen ngen, thu ngen ngen. Topa aw, nong suahtaksak peuhmah le maw. Topa, zing ciangin ah biakinn ah, i zingsang tungin ah dalkhai ah lengto din, biakinn ah lungdam thu ko dit ci. Tua khawngah Pasian thu mal khat zong kithei lo cianga, kamciamna khawng tawh Pasian a lungdam mahmah ding khawng sa hi lo ding ka hia. Ina paito, hi lo, tua tengah om in, tua cia phil hong kitheh ziahziah in ka hih khawng hong kap ziahziah in tua cia ka lu khawng khang nainai veve e. Topa, kei koi ci di cin. Zan la sawt cih taka sawt i lauh ciang maw. In tua pen tua naungek ham, naungek a kap dan khawng ka gei vawh om ziahziah in. Nu min nidanga ka paten lo giah ciang a gengente a tuak hi di kai ve cin. A huanu zong a lau lua dan e, lau lua in ken bel pau vet ken aw, pau vet ken aw, na kam zong pusuak vet ken cin hua uh e, a bilah pau vet ken, pau vet ken, ung kituah kha in ta ken cin. Ken amah i gei dan liana ung tuah di dan senzah donga i gei ah a kap tawh bang tawh tua ciang tua leiphil ung kitheh, ung kitheh, ung kidengte zong pen hih i bil khawng ung kha vatvat in na e maw. Na in tua pen, amau pen a buk uh hoih taka um lo in tua sing mate mang i tom cianga, mang i tom cianga tua a vom a sa, bangcia singtawn a vomte bek tawh a um uh hoih cianga a tuate khawng ong puk nangnang in. Ei gel bel mang taktak bak kha ngei ci cin. A hiang Pasian in tua thungetnate Pasian in ong dawng in tua laitak ci leng pen leitungah Pasian piangthak cih thadaina pen ka nuntakna pen, sum zong zong thei zong, zong mu sial khong na tawm kai e. Tua lai-a ui le ak bek hi lo sial khong, sial khong kai mang gawp in ah hiah ka pu Dan Lian te pawl pen. Ka pu Dan Lian le U Deih Khai Deih, Sia Khai Deih pen ka nungzui hi lai e. Ina, ken a zian a tenga nei kai cia maw. Amau tawh hai cina sial khong kai gawp e. Sial khong kai gawp in tua dana hin ka gennopna bang hiam cih leh leitungah Pasian i phawk vetvet loh laitaka, leitung sum le pai tawh i buai laitaka zong Pasian in it cih taka hong it cih pen tel kai ve. Halleluiah. Tua hinah i nuntakna pen ei khut sungah om vet lo maw. I nuntakna pen ei kep theih hi vet lo. Pasian sung lo buangah i nuntakna pen zing ciang bang piang ding. Mataw. Tunin nop hiam dah hiam ka tuah dingte nang theihpih lo om lo. Kei thu hi lo nang thu hi hen. Pha na sak bang hong tungsak aw. Halleluiah. Nisimin i tuah thute ah lungdam i koh theih ding thupi hi. Halleluiah. Ina Pasian hong itnate pen ka ngaihsut ciangin ah lungdam koh loh theih lo inah ka nupa un ah kiho le ung pen tun ka nupa un kiho le ung pen Lai Siangtho bekbek kikum e. Ka nupa vua Lai Siangtho bekbek kikum in. Tukal sung bang, Johan a lian 4, Johan a lian 4na sunga thu numei gilo kuaita Herodi a hia. Tua i tangthu pen Kauthang tawh kikum kum inah ka gennopna bang hiam cih leh Pasian inah ama itnate sang thei dinga Lai Siangthote nisim inah leitung thute kikum lo dinga Lai Siangtho thu bekbek nisima ka nupa vong kikumsak inah message kikhak le ung zong tua thu nang na tel naina cih khonga kiho zel inah ka nuntakna pen leitung a dingin pen ken vangam malep danin tuah ding. Halleluiah. Inah Pasian inah tuni tan ciang ka nuntaknate hong kem ahih maninah ka lungdam mahmah hi cinah note tungah lungdamna genkhak zawh loh ding lungdamna pen hih lungdamna pen bang tawh a lian penpen in lakkhia ding i hiam cih leh Pasian mi siangthote an vakna lo pen hi thei lo hi. Lungdam ko, zing le nitakin lungdam ko mah hang, thu ngen mah hang, lungdam ko ko mah hang ahi zonginah hih i lungdamna pen lian lo mahmah inah maninah a mi siangthote an vak ni cinah ka nupa un kithukim mahmah inah ka omnate uh Topan hun lemtak hong pia inah tuni inah in ah, November kha ni 5 ni in ah nuamtakin hong zangsak ahih manin Topa tung lungdam ka ko hi. Halleluiah. In ah tun, la khat ka lawmta teng un maw, ko lawmta teng in ah la khat lawmte om hia le. In ah ka lungsim ah la hong suak mahmah khat la hong sa nung ei. ah kei hun a bei nadingin ah, Pasian in hong khel tung lai-a sun le zan-a ka la saksak khat pen hiah sanggampa Thaw Tuang kiangah ka ngen a maw, in ah aman hong saksak leh ci-in ah Jesu min tawh a sam hi ni. Na anglim cih tawh tha la khawm ni. Lungdam, Topa minthanna hi ta hen. Ok. In tuni ka hun uh, i hun pen a sa hong in na telsiam leu cin, ahi zongin ah tam a thupi teng a pai a man hi ta ahih manin ah, ahi zongin ah tawmcik khat kong nget lo in ah ka lungkim lo ding ahi teh. Hih pen leitung mit tawh, leitung ci le sa tawh hi ding hi leng pen haksa mahmah hi napi in, Pasian in leitung ka nuntakna sungah pen amah sanga na khat zawzaw pen thupisak ding cih khawng le lungkia ngawh, amah phawk lo lianga ka om ding pen Pasian in deih vet lo hi. Kum nih kum khat sungin pen ka sanggam ka nuten kum kizom banga ahi zongin tua tungtawna lungdam koh ding cih le piahtana om hi den. Siatna sihna tuak hi den. Pasian na khong deihtak a lungsim khempeuh tawh hih dih leng Pasian in pen tua pen sat lianlian e. Bang hang hiam cih leh na ta pil ding na nei a le na sat kul hi. Tua haksatna sung pana Pasian in pen tunin thupha hong pia. En khat veivei pen Topa aw, hih haksatna khempeuh paikhiatsak in ci thei hi hang. Pasian leitung i nuntak sungin Pasian in leitungah haksatna bei dingah leitungah hong kum hi lo hi. Tua haksatnate keiman puakpih ding ci zaw hi. En khat veivei pen ken zong tua pen ka telna sawt nai lo hi. En khat veivei i puak haksatna, innkuan sungah nupa kilakah i tate lakah na puak haksatna pen khat veivei hong paikhiatsak in ci, Topan tua paikhiat ding sawm lo. Tua haksatnate lakah amah tawh omkhop ciang tua haksatnate kizo thei hi. Koitak pana kimu? Sadrak, Mesak, Abednego te pen Pasian in tua meilipi pan hong lakkhia in ci lo. Tua meipi tawh kipelhsak in ci leh zong Pasian kipelhsak thei hi. Ahi hang tua meipi tawh Pasian omkhawm hi zaw. Pasian ei tawh omkhawm le maw, leitunga seu dei sei dei cia na pang pana thautang tawh kikap phial zonga tuate nang zo ngei lo ding hi. Bang hang? Na ngei a Pasian om hi. Tua na theihna ka le maw, mi ngiatsiat khawng maina hi mai. Tua mana tua tungtawna ka theih keima sungah hih lungdam koh ding pen kei lam pana pen haksa mahmah napi in, ahi hang ka pu ka pa ka khan, ka pu ka pa i nung hih ka khang huihui ka sut ciangin a pen ka pu ka pate pen dawi ai, dawi bia sung, suangbul singbul a bia ngiat hi ka pu ka pate pen. Ka pu Dam Khua Suan bang pen khutlam en ngiat, khutlam en i cih pen dawi nasep hi. Tua sung pana pen a ta ka pa tungtawna pen tua khang pen hong kilem, hong kilumletsak ahih manin tua mahmah zong pen ka lungdamna lian mahmah hi. Tua ahih manin leitung ka nuntak sungah ka khangno tunga kipana ka lunggulh penpen innkuan, Khristian innkuan hi ka ut penpen. Leitung na nuntak sung bek hi innkuan na neih ding, vantungah innkuan ci om nawn lo ding hi. Hih leitung i nuntak sungin maw kum 70 sung bekah innkuan pen 34 i phak dena le bel tua leitung i nuntak sung en bang lawh ding. Philippi a lian 4 neu 4 bang ci, lungdam tawntung un ci hi. Tua lungdam tawntung theih nadingah pen i sungah Kha Siangtho i neih kul a. Tua ahih manin tun kum in pen nute le tuangte bangin kha baptaina ngah a, nute bang pen kei lam et sanga pen na khauh zaw e maw? Aw, ken tua dan ding um lo. NYC bangah pen ka ngei a tu in ka gilna cicin, a gilna pen tua le dailen buak paipih ning ci la ut tuan lo, phamawh kei senpi len te ci. Ahi zonga pen amah pen a lawmte tawh thu kingetsak a na buai lua, tua gilna teng khempeuh pen tua tengah zong Pasian damna hong pia. Tua manin Pasian in ka thungetna, ka neu tung pana ka lunggulh pen tawmtawma tunin vangam le pen Pasian hong sinsak ahih manin tua pen aw, ken Pasian tungah thu ngenngen in ka ngah ciang lungdam koh kei leng ken ci-in keima sungah mi khun tampi tak hong kidong in, tua ahih manin Pasian lo ngal ken ka belh ding om lo hi. Hih leitung hauhnate, tua ka mawtaw accident lai bangin bang hiam ka lungsim ah hong suak pen, aw, Pasian in pen amah sanga ka lungkim zawk ding na khat peuhpeuh pen Pasian hong phiat lianlian hi. Tun zong pen Ko Thang bang pen ka lungkim lua, inn a ciah kik, kei innpi ngak. Ko Thang in kei na khempeuh amah sem ding ciah ka lungkim mahmah pen, ka lungkim mahmah laitakin Pasian a nuntakna, a vakna pan a laksak ziau. Tua manin leitung i nuntakna sungah na sanggam tungah kinga ken, na nu le na pa tungah kinga ken, Pasian tungah na kingat kei leh ni khat ni ciangin vangamah hih ka ta hi, hih ka pa hi ci thei nawn lo ding hi teh. Hih leitung i cih theih lai-in ki-it ni, kingai ni. Pasian tungah lungdam ni cih pen ken tu-in ka lungdamna uh pen leitung ci le sa lam hi lo, leitung hauhna sum le pai lam hi lo a, Pasian hong itna le Pasian hoihna ka muhna hang hi uh cih pen tua hong ngen hi. Tua mah tuni-in hih tangah hong paikhawm a, Tuimang lam pana meltheih u le nau teng zong tampi tak ka sam uh a, Salom lamte zong honkhat kong mu a, hong paite khempeuh zong nakpi takin ka lung uh dam hi. MC lam zong hon khat ka sam uh a, ka naute khong zong, Kentucky lam khong zong ka sam a, ahi zongin vai lei, USA leitang ahih man tua pen na khempeuh ka telsiam a, tua telsiam ni Pasian kha hong pia khin ahih man ka lungdam hi. Tua manin ah hih dan a hong uap, hong pai mimal khempeuh tungah ka lung uh dam mahmah hi cih pen a nih veina ngen kik nuam hi. A tawpna ah, bawng le ak a kibawl ahih manin ah tua pen na ngilvah tak mah von hih pen ka lungdamna uh hi. Pasian tungah, Pasian thu ah, Johan a lian 3 a neu 5-na, tui le kha tawh na suak kik kei le vantung gam na tung kei ding ci hi. Tua ahih manin ah hih tui le kha tawh suak kikna ka ta tengin a neu tengel bang pen tui phum nuam ahi hang ken um nai lo, ka et laitak hi. Tua ahih manin ah Pasian in pen ka innkuan sung vuah ama upna sungah pen nuamtaka ka lungsuanpih a, tuni ciang dong makaihpih pen tua pen lungdam ko lo thei ka hih manin ah tua pen lungdam a koh hi zaw ung cih pen hong pulak ing. Tua mah tuni in ah a tawpna pen ngen ngen le ngen siam lo zaw ding ka hih ciangin ah Khan Mun tawh ko innkuanpih in zong la sa te ka zong sa ning ei maw. In Khan Mun kah to leh tua hi in ah an pen a lim thei penpen ding hong neksak le uh cin hih ko Khan Mun tawh la ka sak khit uh ciang ko tuni tak a ka lungdam kohna uh maw. In hih pen bang hiam ka target pi uh ci leng pen tui le kha tawh Pasian gam i tun nading a pen Pasian thu tawh i nuntak kei le vantung gam kitung lo ding cih pen ka kam uh tawh ngen siam lo ka hih manun ah a la tawh tampi tak action kong pia khin uh a, kong zasak khin uh a, tuni in ah a tawpna tua tawh hong khup ding hi ung cih pen tuni a hih dan a pawlpi mimal kim in nek le dawn a kipan hihna bangkim ah nong panpihna, nong uapna uh, nong kithuahpihna uh le hih dan a bangci a ka lungdam kohna uh pen no teng mahmah in nong thupisak na hih manun nakpi takin ka lung uh dam hi, ka lung uh dam mahmah hi cih pen nong na teptehsak un. Tua manin deng ciangin zong pen a lim thei penpen le gilvah thei penpen dingin ah nong neksak nading un ah tua zong kong thum lai hi. Topa'n hong pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta ta hen. Pasian gam sung dau thei ding uh a. Siangthona gam Topa, siangtho nuntakna zote, Le nakpi takin lungdam hang e le kician mahmah mate. Tuna pawlpi lam pan Upa Zion Thang Kam Kap a sam hi ni na. Tua a man ciangin ah, Sia Khup thungetsakna a tawpna an kuang a ding tawh ahi zongin ah Sia Khup in hong zom tua suak le ci Jesu min tawh a sam hi pah ni le. Hale, tuni Topa in thupha hong pia in ah, leitungah i Topa kammal tangtung in ah, haksatna thuak ngal le sa tampi tak om in ah, Topa khema tampi tak mun tampi ah a tun kawmkal lakah tuni in ah Topa in a phuhsa pawlpi mite zongin ah, hih laitak a om thu mi khempeuh ama biakpiakna noptaka biaksak bek tham lo in ah, lungdam koh biakpiakna hong zangsak. Tua i Topa tawh lungdamna khat vei vekpi in ah khut beng zia phot ni le. Lungdam hoih taktak hi. Ei kiangah zong tua Pasian kammal a hoih lohna lam zong a tung thei veve hi. Tua hi ciangin ah hih dan hun hoih ngah laiteng pen a mahmah a lungdam mahmah ding cih pen tuni a lungdam ko Upa Nang Khan Thang te innkuan, mission director te innkuan pen tu ciangciang Topa in pawlpi thu um tektek lakah zong amah Topa in pawlpi in Pasian le pawlpi it in ah mite dingah limpha suak zo zah ciang dongin ah Topa hong koihsak in ah hampha sa mahmah ing. Hong thungente uh ka ngaihsiat ciang lam, tha ngah peuhmah ing kei bang maw. In ei laitaka nu le pate in zong de ka thangah bang hiam cih leh nupa hoih kisak semsemna in kingaih semsemna cih khawng maw, pianthak phot a kul hi ei. Tua hi ciangah i zite khawng in hoih hong sak semsem khol kei, i zite hoih sak semsem khol kei le bel piangthak lo cihna hi pan maw. In bang hang hiam cih leh in Pasian thu sungah tua ki-it semsemna, hoih kisak semsemna om cih pen tuni in ah inntekte, tuni a pawlate tungtawn a Topa in man kuan tua na sepna mukhe ka man nakpi takin tha ngah in pawlpi mi khempeuhte in zong tua pen nakpi takin ah neucik khat innkuan sungah buaina khat om le pen, aw, Topa kisam a ngei cih pen phawk masak dingin ah kei bang tua nakpi takin amau innkuan tungtang pan ciamteh mahmah ing. Tua khit ciang pawlpi sungah zong koikoi ah Zomi sungah pen lungdam kohna, Topa thu lungdam kohna cih tamtak om in ah tu laitak, tuni a lungdam kohna pen mihing lam pan en ni ci leng pen bang hiam cih ding om lo tak kibang hi a, yang ken pen in hin ken hi lo in ah Topa muhna pen tuni a lungdam kohna pen Topa lungdam mahmah lungdam kohna ding um ing. Zato i pai tak ciangah siavuante natna nei tektek, nang nambat 1 pan amah bangzah ciang dong ci leng maw, tua dan bang hi le pen amah pen nambat 10 khawng hi ding upmawh kai ve. Bang hang cih leh mihing lam pana muh theih ding tua hang gualzawhna cih om lo a, omna lah ding om lo kawmkal lakah lungdam kohna cih pen Topa deih taktak lungdam kohna hi cih pen kei bang lungdam kohna a sit vive ahi hang amau pen tha ngah peuhmah ing, Topa lungkim mah ding um ing. In hih dan a kong na kha lau kei sawt hong gen lo ding maw. In lungdam kohna i cih pen denga amau ngen mah banga pen ken tha ka ngah mahmah pen Philippi a lian 4 a neu 4-na sungah sawltak Paul in Topa tung lungdam un, kong ci bang lungdam un a cih Lai Siangtho en pen mi khempeuh in kisim hi. A iang tua sawltak Paul in tua a cih hun laitakin a pen amah pen thong sungah om ahi ve. Sikol kibul ham haksatna thong sungah om. A iang tua pen amah thong sungah om hanga tua a omna mun thong ahi hanga Topa in a ompih ciang amah lungdam ahi ciang na lungdam mun thum lungdam mun cih lai khak thei mawk hi. Tua hi cianga Topa tung lungdam kohna i cih pen a hun a mun le hi lo a Topa in lungdam nang piak hunah kohna i mah bang na tuni na lungdam kote innkuan pen hampha sa mahmah ing. Zong kha lamah enhuai sa mahmah ing. Tua dana pen amau innkuan dan mah pawlpi bup thum mi khempeuh Topa in tua bang lungdam koh ama nopsakna lungdam kohna leitung nuntakna tawh kinga lo a ama tua lungdam kohna biakpiakna a nei zo a piang bangbang tawh a lungkim zo Topa in thupha hong pia ta hen. In hong gen gen kha leng hoih lo thei man na tua kei tuni pawlpi ina hi dana pawlpi bup lungdam kohna ankuang hong luite pawlpi bup a neu a liam ina i lungdam lahna ina cia i zat ngei mah bang ina tua piakna i nei dinga. In Sia Khup tek zom ni ciana Sia Khup ang ka towel la in piakna nei amau nupa ina i dok sak le maw. Tua pen pawlpi bup a nong vakna pawlpi bup a neu a liana i lungdam mahmahna melmuh theih dei lahkhiatna hi cih ngen nuam i lungdam. Lungdam koh biakpiakna te hih tan ciang gualzawhpih Topa minthanna tang ta hen. Upa Nang Khan Thang te innkuan hiah a mai-ah hong ding uh henla mipi i vek khempeuh dingto ni. Lai Siangtho tungtawn thupha piakna i nei ding a, tua khit ciangin ah, i pawlpi sungah amau innkuan mah bangin ah lungdam kohna i pawlpi ah kizom paisuakna dingin ah tua zong thu i ngen dih a, amau innkuan thungetna a pulak lian uh ka zakkhelh kei leh zakhol keng in ah lungdam koh ni hi in, lungdam i kohpih ding a, naupangte a innkuan un ah Pasian sungah a lungdam tawntung ahih theihna ding uh, a kizom paisuak ahih tawntungna ding uh, Kha Siangtho letsong a ngahte uh a kizom paisuak tawntung ahihna ding lungdam koh kawmin ah thupha i pia dih a, Late nambat 128 tungtawn in ah thupha kipiakna sim ning in ah, na hihna na bawlna khempeuh ah Jesu min zang in ah Pasian minthanna dingin ah na hih un a cih mah bangin ah Galati Lai Siangtho lian 6 a neu 18na tawh khup ding hi hang. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh nasep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Nangma inn sungah na zi a gahpha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa a zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopna mu ta in. Na tute a mu dingin hong siam henla, Israelte tungah nopna om ta hen. Galati a lian 6 a neu 18na tawh i thupha piakna khup nuam hang. Note khempeuh tungah i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha hong tung ta hen. Mipi in amen ci ni. I vekin ah lungdam kohpih khawm in ah, amaute lu tungah khut a nga theite in i nga ding a, a tawpna amen cih theih ding ken khum ning, thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, nangma tungah lungdam koh ding kilawm hi. Bang hang hiam cih leh, Topate Topa, Pasiante i Pasian, nangmah tawh kibang kuamah om loin, kote nuntakna, nisim ka nuntakna uah thupha hong pia bek hi loin, tawntung nuntakna dongah Topa thu hong pia thei, tawntung nuntakna hong guan, lungdam tawntungna hong pia Topa nangmah bek na hih manin, na tungah lungdam thu kohtak a, tuni hiah Upa Nang Khan Thangte innkuan lungdam koh biakpiaknate nong sansak manin, na tungah lungdam thu kong ko phapha uh hi. Pawlpi sungah lungdam ko innkuan mimal hong kizom paisuaksak inla, lungdam kohna, aw Topa, khanlawhna hong tungsak ta in. Halleluiah, amen. Aw Topa Pasian, amau innkuan a neu pen pan lian pen dong, Topa nangma sungah lungdam tawntungin, sunin lungdamin, zanin lungdamin, zingsangin lungdam, nitakin lungdamin, aw bang hun bang hunah lungdam tawntungna a kizom paisuak dingin, Jesu nangma min tawh amaute thupha ka pia uh hi. Halleluiah, halleluiah, amen. Praise God, halleluiah, amen. Topa aw, na hoih lua hi. Aw Topa, tuni-in, aw Topa Pasian, ka nuntakna ka mimal khat ciat vuah zong, aw Topa, ka dam loh laitak uh zong om ding hi. Haksatna ka tuak laitak uh zong om ding hi. Himahleh kote Topa Pasian Jesu nangmah na hih manin, nangmah tungah bang hun bang hunah, bangkim bangkimah a lungdam tawntung ding mimal khat ciat thupha hong pia ta in. Topa, amaute lungdam koh biakpiakna hong lui ahi nitak ankuang, Topa, a omkhawm ka hi uh a, Topa, a ne khin zong om ding hi, a ne lai zong om ding hi ung. Hihte khempeuh thunuam biakpiakna lungdam kohna ankuang ahih mah bangin, amaute innkuan a dingin a kip nangmah thuphate hi henla, a ngah lai dingte uh muakna nitak ankuang suaksak inla, a zang ding mimal khat ciat a ding zong taksa kha cidamna ding thupha nong piaksakna ding le kote tungah ka vek khempeuhte tung vuah, Upa Nang Khan Thangte innkuan tungah a hoih tawntung Pasian na minthang henla, nangma nong itna nong hehpihnate na mi siangtho khempeuhte tungah tu le tawntungin Jesu Khrist min tawh kizom paisuak ta hen. Amen.